Scusa, un tiro a un tiro. Un tiro a un tiro a un tiro a un tiro. Un tiro a un tiro a un tiro a un tiro. Un tiro a un tiro a un tiro a un tiro. Un tiro a un tiro a un tiro. Un tiro a un tiro a un tiro. Un tiro a un tiro a un tiro a un tiro. Un tiro a un tiro a un tiro a un tiro. Grazie a tutti. Grazie a tutti.